Bisingo to bai a bwskango kisa sika. Hwnkhe tabuk hwnkhe tirpal sakari khabla. Nogo yang nogo nogo yang do. Basadi. Ai, puilano jotono, tei chini madam no kaham bai ma rwo. Chwng tini oro phai sokphaijak chini takhuk Suman ni nogo. Chwng 2 din age nukha, bini nok belai khe hamya wngjak, watwi rok kwlaijak, tei bini nok nukhungo belai no sak sori rok hamya wngjak. Abono nugwi nai no chwng chini tini chini madam bai kaham hamya salainai tini oro sokphaikha bono chubana hwnwi. Aro norok nugwi mankha chini madam bo chuba phaikha o jaga o tini phainai. Chwng tini oro Mandai block committee ni hai khe TWF hai khe chwng jotono bwrwi rok phainai. Chwng bo je chini chukchak phainai mairung rok chuba phaikha. Chwng ma obono ma sanai, je bwkha hamya tei kono tini madam sama hai. Ang o jaga se kok kwbang saya, kisa no kisa Mandai sasino. Madam je chubai tongmani, ang bo thajin samani bebak no kok nang tongo. Tangwi hinkhe bo to official bai no chubanai bwla. Official kaisa rules tongo, obo hai kheno chubanai. Bo chubaya, omo hai kheno kwrwi kho. Nok to nuk tongo chubamani. TTAADC hapang phaimani pore chubamani sal brum brum thakya. Tamo khe daily daily media ni bwskang phai nukjak maya. Daily no chwng media no twi nukjaknani abo bo chini thani sombhob ya. Haphano bo bising bisingo bo tini niji baithang phai maya phano chwng je bini yaktwi phaimani abo bini obodan tongo. Chwng tini oro mairum chuba phaimani bo bini obodan tongo. Bini obodan bai no chwng tini aswk jora twi chubai tongmano. Haini bagwi no bo leader tongo dagima bai twi duma bai no chwng kaham khe chubai tongmano. Am bagwi joto lukurokno koinai, bwskango jotoni nok nukhungo no hamya chaya tongo. Ang o bisingo tei kisa kok sai rwsinai. Kunu khoroksa hwnjaknai ya. Tini takhukni nok simi hamya wngya tu. Sibu elaka o timo leaders rok tongo, DC o chairman rok tongo. Kaisa kaisa ni leader rokni nok bo hamya obo hai khe tongo. Hai phano chwng ma chaitok laio, bomo hai khe solve khainai. Kunu MLA no dus rwui nai, kunu chairman no dus rwui bo abo chini no chaya kwlaio. Chwng kebono dus rwnani kok ya, kebono against o kok sanai ya. Tamo khe chwng hambai se ma rwnai. Omo hai khe phano bektigoto madam tini je bini khud bektigoto phainai bo omo hai khe chuba phaikha. Chwng bini phan bai phai tini omo hai khe chuba phaikha. Amoni bagwi ma chaitoknai a chaya no bahai khe solve khainai. Chwng solve digi thangkha hinkhe se chini o kwsa rok bo hamnai, chwng kwsa o molo ni khe se chwng kwsa bo hamnai. Chwng kwsa hamya hinwi bono ekhangma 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 kuari rohor kha khe tamo wngnai bini sak no hamya wngnai. Hwnkhe a kwsano chwng bo bahai khe muthubnai, berai kisa kwplano bahai khe muthubnai chwng ma chaitoknai. Luku lukurokno koinai phaidi bwkhao je hamya tongmani abono ta sudi, nokni problem tongkha hinkhe norok rules bai bo samung khaidi, nokni VC o member bai kok sadi, nokni VC o chairman tongo bo bai kok sadi, tarpore borok phainai madam no nokni bagwi nai je kunu suk duk sapaikha hinkhe tarpore madam bo thangwi naio. Naiya jaga to omo hai kwrwi, bo bini mote je rules bai bo samung khlai tongo. Aboni bagwino chwng teibo chaitoknai sabo bo jaga tamo tong, chini madam to belai chaitok tongo, chwngbo bo chwngno dagima hai khe chwngbo chubanai, abo hai kheno khlai thangnai, tei bisi kok saliya, hambai chwngno. Chini takhukni tei puila to chini Mandai constitution ni wngnai chini MLA jwk tongo, tarpore chini Bajombi tongo, bo bo kaisa ISP chairman, tarpore chini Mandai block president, TWF ni bai Amrita Debbarma, chini secretary Sadhana tongo, tai chini sub-zonal chairman tongo, chini central ni secretary chini bai Bina Rani tongo, chini district ni secretary chini kaki Maya Devi tongo, ang ni khub bo tongo, ani mung khe Dipali Debbarma. Chwng joto milogwi nai tini oro phaikha, chini takhuk bo tongo o jaga o, Sanjay Debbarma, chwng joto milogwi nai phailai o jaga tini chuba. Hambai media no bai naitongnai joto lukurokno, jotono no kha kaham tei hambai yapharo. Tini chwng takhuk Sumoni nogo phai sok pailaikha. Tamni hwnmale tini bini oro nok to chwng abo agini nukha chwng bini nok hamya. O hamyani bisingo se teibo bini oro kaisa bipot hai thaipung kumun kwlainai obo nukhung tin bo norom ba kwlaiwi pawi nai omo hai bipot o kwlai laijak. Bo tak watwi ni jora satung hwnkhe to ekok hwnkhe ulo mane ulo riwano ulo kaham khlaiya nw hinwi phano ul chwng nasingwi maliya. Tamni hwnmale watwi thakya wngkha, watwi thakya ni bagwi no chwng oro o tin bini tin nukhung tei tin bera rok tuli rok akorok rina nang hinwi nai chwng obo kisisa bono hai riphaikha. Hai phano chwng mane kha srangya chwng usi rima bai bono teibo rina muchungo. Tamoni hwnmale bo khoroksa media, bo chini Kokborok media chwng kona kunini bo naitugwi, media rok naitugwi tikhlaio. Tini Sumon simiya, media ni bisingo khe kwrwi tongna. Tamkhai nukjakya. Tini Sumon lachijakma hai, bini friend circle rokno bini nogo twrwkya hai, omorok hai media tep tongna. To omorok hai media tam tam borokno bo chwng chubanani bagwi chaitoknai. Tei kaisa hwnkha hwnkhe obo haino media rokno belai khe hambai ma rwo. Tamni hwnkhe Mandai elaka o je kuna kuni jaga o je twi ma nwngya, mane nok hamya omo hai rok tikhlaimani bagwi borokno belai khe hambai ma rwo. Tamni chwng je jaga naituk tikhlai maya, chwng je jaga nukya, je jaga siya, borok tikhlaio, hwnkhe chwng rinani bagwi nai, chwng omo hai khe step naharwi mano, je jaga nukya, je jaga siya. Ar tei kaisa muitu narwknani, mane, obosoi dorkar, ba sinani obosoi dorkar. Jara kom baksa baksa comment rok khlaio, kaham khlainai tongo, hamya khlainai tongo. Tei, mane, step by step bomo hai khe samung tangnani chwng abo samungo ma thanglainai. Tabuk romdi, tabuk baksa baksa twi hamya rok hinwi phunukha. Hwnkhe a twi hamya, twi ma nwngya rok hinwi phunukha. Hwnkhe tangwi twi ma nwngya, abono ma chetronai. Tangwi twi ma nwngya, tangwi twi rohoi maya. Aro bisini chairman bai swkang kok rok sakai chao ta, jara media wngwi thanai rok bo. Tangwi bo bini aro tang twi ma nwngliya. Hoito ba aro current bill riya wngwi nai twi ma nwngya. Current bill riya, current bill kwbangma hwnkha to current tanwi riphaijago. Hwnkhe current bill to abo tei sorkar rok riya na, abo public rok no current bill ma rio, jodi aro o thangwi, je aro o current gang rok wngkha rok, meter box rok thepai kabujak, a current bill hwnkhe borok no ma rinai, twi hwnkha hwnkhe sorkari thang kairimani. Aborok no bo kisa nainani dorkar kwlaio. Ar yango lama hamya, lama kwlai kha hwnkha hwnkhe, je aro o bongni je supply, aro o pipe rok bojak, abo khlainai hinwi rogo machine thangmaya, gari kotor thangmaya, omo haini bagwi late rok wngo, aborok no kisa naithai khlaio. Chwng to elaka o develop wngthung, elaka twima wngthung, elaka o nok wngthung abo naio. Tai kaisa jinis hwnkha hwnkhe nok, nok tangwi wngya hwnkha hwnkhe baksa baksa borokni hwnkha hwnkhe ration card. Ration card o khoroknwi nok manya. Ration card o khoroknwi nok manya. Ration card o buma bupha jodi manwi thangkha hwnkhe bwsla tai maya. Karon hwnkha hwnkhe o ration card baino alada separate ration card boni wngya hwnkha hwnkhe, jani jani ration card kwrwi hwnkha hwnkhe bwsla o ration card bai tei kaisa nok manya. Tamo hwnkha hwnkhe abo online o nwng jeswk phano dabi khai tongdi, jeswk phano abo online o nwng khlai tongdi, nwng a nok kunu no sanction wngkhaiya, accept khaijakya. Hwnkhe tabuk to online bai mansi. Hwnkhe aboni bagwi no baksani khe nok baksa ri maya rok wngwi tongo. Ar jotto borok, jotto no to nok ekbar bai ri sima, ri mannani sobo sombhob ya. Tamni hwnmale kaisa na kaisa nini kagoj potro document phano omo hai wngo, ration card o phano bejal tongo, omo hai ni bagwi nai ri manya. Ar tai kaisa hwnkha hwnkhe 25ta bosor Bamfront sorkar chai thangkha lagator. Lagator 25ta bosor chai thangwi se borok omo hai khe nok kwrwi bigra ni nok no aswk khe puron khai ri kwlang maya. Chwng matro Tipra Motha, Ei matro chwng government bai alliance o thango, code of conduct ni bisingo samung se khaimaya kho. Hwnkhe bahai khe chwng le ri manai ba? Hwnkhe tabuk chwng naikha khe Annexure C. Annexure C hwnkha khe abo CPM ni amolo no nok ri thangkha. Hwnkhe Annexure D hwnkha khe abo IPFT BJP ni amolo wng thangkha. Hwnkhe chini amolo to tabuk chwng government no thangkha. Hwnkhe chwng abo rinani ma chaitoknai. Already chwng BDO bai kok salai pailaikha. BDO bai kok sai pailai mani bahai khe ri manai o nok rok hinwi swngmani, BDO bai obo khaino salaikha. O pending samung rok jodi complete khaibaikha hwnkha hwnkhe chwng tai khe step nahanai teisa kwtal rinani bagwi hinwi sajak. Kwtal rinani bagwi nai oboisoi Sumoni number ek number o bumung khiklainani hwnkha hwnkhe Sumoni bo to kagoj potro thik tongnani nangnai, bini ration card thik tongnani nangnai, bini Aadhaar card, bini document, pura document thik tongnani nangnai, hwnkhe se Sumon mannai. Sumono bo ang puilano saka, Sumono, Sumon baithang tongo, Sumon nono nok huk rinai, je kunu facility rinai, bini nogo ang phai hapaijak, bini bihik lumjak, a jora bo ang phaijak, bini o nogo hapaijak. Ang aphuru Sumono saka, nini nok ako hamya, nini kagoj potro document da tong hwnmani, bini bo document bwsa soi kwrwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi Sumon, ang media ni bisingtwi no sanai, nini document nwng ta khe, nwng thik khaidi, nini o nok ni bagwi ang daityo nanai, sorkari babe rinani bagwi nai. Aboni bagwi to jonogon to pathogo na, elaka develop ni bagwi, kwrwi bigra rok ni bagwi nai, sabo manani upojukto, aboni bagwi to ano jonogon pathogo, jonogon ni seba khainani bagwi no pathogo, ang jonogon ni bagwi ang seba khai thanai, nai thanai. Tabuk jodi chwng oro BJP bai Motha alliance government tongo hwnkha hwnkhe ba block o habwi nai chwng kam khai mankhai ba, chwng oboisoi kam kaham khe khai manai. Oro kunu BJP, Tipra Motha, CPM hinwi kunu oro colour baiya, je kwrwi bigra, je manani upojukto BPL poribar, omtwi borok rokno chwng swkang borokno sujug ma rinai. Kwrwi bigrano tisanani bagwi nai, tamo hwnkhe Tiprasa se, o Tiprasa no se chwng ma nainai. Hwnkhe tabuk obono tamo hwnkha hwnkhe chwng achukgrana, achugwi tamo khlaimaya nainai. Swkango to chwng block o ekdom habya chwng. Eba hamnani sujugbo manya. Tamo hwnkha hwnkhe chwng borok bai alliance government ya. Chwng tamo hwnkhe birodhi. Chwng birodhi o tongwi nai, chwng kunu kam khaimaya. Je manmani request khaimani khoroksa khoroksa rimano, amtwi khaino chwng cholilai tongmani. Tabuk khe chwng jodi thangwi achugwi mankhai, chwng ri manai, tabuk kok salai sutubo manai, omo hai tei bisas tei asa tongo. Hwnkhe jara bul bujinai rok, norok bo kisa chetroi naidi. Bomo hai khe rwjak, bomo hai khe rwjakya, bomo hai khe chubai man, bomo hai khe chubai maya. Ar media hwnkhe to chwng media no chwng hano hamjago, chano chajago, media tongnani nango. Media no chini tamo hwnkhe chini somajni chati hinmano, borok pohor hai chini somajo tamo wngwi tong, tamo develop wngwi tong, tamo develop wngya wngwi tong, omo haino nainai. Ar tei kaisa kok hwnkha hwnkhe chwng neta, leader, chwng neta leader bo obo sinani nangnai. Chwng neta leader ni bisingo norok media rok bujinani nangnai. Primary level hoite, grass level hoite kaui phainai, mane nursery hoite pori, mane pori phainai borok no juda. Ar grass level hoite kaui nai neta wngnai rok, aborok no kok samani kisa juda, mane bujiwi samani juda tongo. Norok bo bora baksa bujiwi, bujiyawi samani no, norok bo aborok no bahai khe miliri kok saiman. Norok bo amo hai khe sadi, mane ma chubanai neta leaders rokno, aswk borokno bo neta leaders rokno chubadi. Ar nong media ni bisingo chwng bujio, jara social media, YouTube chaloknai rok, jara blogger wng khainai rok, onek media bangwi tongkha. Hwnkhe nongni bisingo chwng obono mone khaio. O chini neta leader rok grass level ni hoite kai phainai juda, phatsa nukjagwi phainai juda. Ar bong media ni bisingo obo haino tongna, phatsa mobile mankha, media wngkha, amtwi wng phainai bo tongna, hinwi chwngbo accept khai paio. Jesa phano satung chwng neta leader no chwng hojom khai paio. Norok bo hojom ma khainai, chwng ma chubanai hai se. Norok ni chubaya hwnkha hwnkhe chwng kuno dino phano chwng success wngya, chwng elaka develop khaina hwnkani ba chwng kok salai thani phano chwng miliwi media bai chwng ma mili laina hai se. Media no jonogonni shokti hai se. Aboni bagwi media no chwng chuba khai khlaio. Media bo borok je babe sara Tripura guriwi media khalai tongo, kok thumwi tongo, kok piri tongo, bongni suk dukho twibo kok sanani hinwi nai. Mandai o, ani o Mandai elaka o media sab sabo tong, borok bai kaisa meeting khainani hinwi ang kha chongwi tongo, khlai maya kho, ma khlainai, media rok bai. Tarpore media, chini Tripura ni media rok bai bo omo hai kheno sujuk mankha kok salainani. Obosoi dorkar neta, leader, montri, MLA rok bai, abo haino kha chongwi tongo. Tamo hwnkhe, chwng official je samung jurugwi kulmaya wngwi tongkha tabuk. Kon somoi hwnkhe ration ni mairum manya, ration mairum maya wngwi nai, salaio, complain rilaio, ration dealer mairum si riya, 3 mas wngwi thangkha, 6 mas wngwi thangkha, 1 bosor wngwi thangkha, 3 bosor wngwi thangkha, omo hai complain rilaio. Hwnkha hwnkhe borokno ringwi nai, borokno ringwi nai, kaisa meeting khlaikha ration dealer rokno bo. Ang kunu dino phano elaka develop ni bagwi ang uansugwi tongya. Tamo hwnkhe ang media ni bwswkang phaiya. Step by step khlai thang tongo ang, ration dealer rok bai bo kok saka. O BPL, APL, jara BPL wngnani poribar rok gila ma tongo, borokno bahai khe BPL di manai. Nong oro BPL, jara BPL rok thwi thangbai kha, ration card kwthwi, amtwi rok to tong, amtwi rok bo check khlai kha. Omo hai khe ang agugwi tongo. Norok ma chubanai, norok bo chubadi, nangphuru norokno ringnani hinwi no ang bising bising ang samung tangwi tongo. Ar, block bai to chwng chairman rok bai to kok sao no, block rok bai, officer rok bai, omo hai khe kok sawi step step tam samung khlainai, tamo develop khlaiman elaka o aborok to ang chekrwi tongo tabuk, khlainai ano, sujuk ridi khlainani bagwi nai, langka pangka comment rok aborok to chaya no kwlaio, tai kaisa hwnkha hwnkhe chini oro Gasia. Gasia o, Mandai bisi o kaisa Gasia para tongo. Gasia ni chini takhuk khoroksa Kerala o thang thwikha. Hwnkhe bono to media o thangwi to chubanani kok ya. Chwng salaiwi leaders rok bai salaiwi nai, elakani leaders rok bai achugwi salaiwi bono bwswk chubai man, bono kicha kicha chubai lai di, ang bo bwswk chuba man, chubanani hinwi no bono chwng chuba lai kha. Oro o chuba khaibo omo hai wngo. Jodi oro kham rogo rang chubai maya, rang phunugwi chubai maya, khamo dawi jodi chuba phunuk ang rang kai, o khamo bwswk rang dajak wngkha na hinwi swngjago. Oro bo khamo bwswk wngkha na, 5000 wngkha na, ta tai bwswk rinani amtwi rok sajago. Aphuru simi chwng stop khai rikha, chwng obo twi kirima chal chaya no hinwi nai chwng media o nukjagwi chubana muchung liya. Hwnkhe tabuk MLA chubaya chubaya hwno, MLA daitto naharwi nai. Oro o hospital o ambulance pathokmani. Abo khe MLA chubaya diba? Ang ki sachinai media phaiwi ang ambulance rok sawi akoi nai. Oro airport o nasingri tori kha hinwi sana diba? Abo khe sanani kok ya. Ani Mandai ni elaka ni dukho ang si bujio. Ani Mandai ni elaka ni dukho ang si sio. Ar Mandai o phaiya phaiya hino. Tamo Mandai o phaiya. Ang nogo waisa se rest kwrwi. Omo hai khe wngkha tongo, party office o phaio, yango MLA office ni bo chwng khuluk laimani. A jaga o bo chini bwrwi khoroksa phaiwi nai kabwi sapaikha. Bini bo bwsai bai kaklaijak, bwsai bai bujagwi yak rok kwrwi kha, bini yak bo ochol wngwi thangkha, yak bo obo bini bara sangni lule lule wngwi tongkha. Tabuk nok nukhungo twi pai tongo hinwi sa hwnkhe ba. Bono bo bebosta khaiya hinmani hwnkhe tak, chini takhuk Sumoni bo bipot wngmani jora. Bini bo omo hai khe twi kwlai tongjak khna hinwi uansugwi bini aro bo chubanani bagwi nai, bini aro bo tin paijak, bini aro bo tak thangwi chwng chubalainai. Ang phaiya phano, chini neta leaders rok thangwi chubanai. Hwnkhe MLA no nukjakna nangnai aboni kok ya. Chini leaders rok thangwi chubanai. Ar elaka o tabuk omo hai wngwi tongo. Nini oro tabuk watwi ni jora. Lama bo bai tongmai kha. Omo lama bai tongmai kha. Lama bai tongo hini phone khailaio, ayang khlaio. Yango Rabia Sadar o bo lama baijak. Yango Theplok Phang bisi o bo lama baijak. Omo hai khe office o sawi, block ni BDO no sawi thangdi naidi. Omo hai wngwi tongkha hinwi nai yango bo himnani kunu wngkok kwrwi kha. Laisunani se lama se kwrwi kha. Aro bo bahai khe khlai man. BDO no rohorkha, BDO aro thangwi nai, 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 BDO bai kok salai nai, bini PDF ni fund rok bwswk tongkho, o PDF ni fund bai phano, laisui mandra phano, bwtwi khe ri man, abo chwng salai nai, hwnkhe media phai khe da wng thangba, hwnkhe tabuk to media o kok sai tongma bo nuk nai no, omo hai khe sayawi no media phaiya, phaiyawi no, omo hai khe chubai tongo, ar elaka elaka group na to sombhob ya. Official ni samung bo khaibaiya, hwnkhe elaka koi ekta jaga phaidi meeting misil khlai kha hwnkhe aro rogo ma thango, hambai, ang Mandaini joto takhuk tei bukhukno ang koboknai, gurinai, tam guriya wngnai, jora atung rok wngra thung, ang jora rok mangra thung, joto bisingo no guruknai, bisini chairman no sanai, nini oro meeting khaidi, nini oro meeting khaidi hinwi nai, twima bo naitwi rignai bo sugwi hai meeting khlaiwi ang habinai, jotono no hambai. Ang chaya chukya tongkha hwnkhe phai sapaidi, phai malaidi, ang a chaya o ang bahai chari manai, ang chaitoknai, aswkno hambai.